Sáttamiðlun leið til þess að leysa ágreiningsmál þar sem að þú færð hlutlausan þriðja aðila, sáttamiðlara, inn til þess að hjálpa aðilum að semja lausnina sem þeir eru báðir sáttir við. Þannig það er skilgreiningaratriði að báðir aðilar vilji taka þátt í ferlinu og að þeir séu þeir sem koma með lausnina. Af því að ef að hugmyndafræðin gengur svolítið út í það, þegar þú færð tækifæri til að móta lausnina, að þá ertu líka líklegur til þess að fylgja og vera sáttur við hana. Það sem kemur líka inn í sáttamiðlunina er það að þú færð tækifæri til þess að segja þína hlið, að þú færð tækifæri til þess að hlusta á hlið annarra. Þú bæði setja þig í spor og þannig að mannlegi þátturinn er rosalega stór og bara svona samfélagslegur ávinningur er mjög mikill þegar maður hugsaður þetta í svona stærra samhengi. Þetta er miklu þekktari leið í löndunum í kring, bæði Norðurlöndunum, Bretlandi og svona sjálfsögðu í Bandaríkjunum er þetta mikið notað. En við sjáum fyrir okkur að þetta sé ört stækkandi. Er eiginlega alltaf að sjá meira og meira hvað við getum gert mikið í daglegu lífi í okkar samskiptum til þess að koma í veg fyrir ágreiningsmál. Og mín vinna er eiginlega helst að kenna sáttamiðlun og hjálpa fyrirtækjum og einstaklingum að koma í veg fyrir ágreining. Það sem að sáttamiðlunin eða námið hefur kennt mér er í rauninni að vera víðsýnni og miklu svona þolinmóðari gagnvart öðru fólki. Þú veist, maður kannski var með eina ákveðna sýn sem maður hélt að væri svo rétta, eins og margir eru bara. En maður lærir svolítið að staldra við og hugsa, þú veist, hvernig blasir þetta við honum eða henni. Og þetta er náttúrulega rosalega ólíkt því að fara dómstólaleiðina. Þetta bæði sparar tíma og sparar pening og þetta kemur oft í veg fyrir frekari ágreining og inn á vinnustöðum er þetta náttúrulega rosalega mikilvægt tæki. Sáttamiðlun er alveg gífurlega öflugt tæki fyrir stjórnendur vegna þess að þeir geta þá gripið miklu fyrr inn í ágreiningsmál heldur en að ef þeir hefðu ekki gert neitt. Oftast þegar maður veit ekki hvernig maður á að takla vandamál þá er tilhneigingin að gera ekki neitt og við hugsaum bara að þetta reddast, þú veist, við erum Íslendingar, við segjum þetta á hverjum degi en því fyrr sem við förum að sjá merki ágreining og því betri sem við erum í því að takast á við hann og þorum að ávarpa það er rosalega öflugt tæki fyrir stjórnendur og stjórnendur eyða miklu tíma í samskiptavandamál og ágreiningsmál á vinnustað. Besta leiðin til þess að læra sáttamiðlun er í raunhæfum verkefnum. Það er að setja þig inn í þessar aðstæður og það er bara að fá að prófa og þannig að við verðum með slík verkefni þar sem að fólk fara að takast á við þessar aðstæður og þannig lærir maður bara langmest.